Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Melinda, adinan dinakamat ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ay ayatek unay ti boyfriend ko, kat awanen ti sapulak kenkwana, isu ni Freddy. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Melinda, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Uy! Congrats, Melinda! Naikisaykan kada tayo nga agbalin abaak. Ha? Baak asasawam manan. Katuan mat, takada tayo amin nga gagayam, si kalaang ti adanobyo na. Ay, sika talaga. Manula ang matitawan mo. Maadaan kan to mata itinobyo. Sapay ko mga rod, tapo may suday tanga ibagbagam. Wen, Anselma, iso adi ka madanagan. Di ka mabaakan. No bilang tagbalinak man abaak, okay lang. Nalabit aday tatigasap ko ako nada. Sika haman. Aywanan nyo ka ni Freddy ti relasyon nyo Tapno adda pagturungan na. Wen, talagang aywanak ti relasyon mi. Gaputa ay ayatek unay tinobyo. Sapay kumata din isuksukat, Freddy. Juan, Melinda, ikarik day ta. Jak lakit di ka bailan no mapukaw ka itibiyag ko. Si kalaang tinakarik na ak itinagpay dumang ayat. Uray siyak, jak kayat amapukaw ka itibiyag ko. Iso nga ikarik, aywanan kan ipatag ka. Agyaman ak, Freddy. Kasanungay no adda makitam anapimpintas ngam iti siyak. Saan abale? Takitaak lang mat. Uy, di ka kadag mismisot iti kasta. Kunkunak lang day jay. Tapara kanyak, sikat ka pipintasan a babae. Nabayagay nga agayan ayat kayo itinobyo manakaw. Apay, awan ka di pa'y plano yo ngagsimpa. Awan pa'y tatang. Enjoyan mi pa'y ati panagayan ayat mi. Ang mapanen ti tawar na nakaw. May salangin na tawar na agtrentakan. Sana bale, tatang. Agasawa kaming tulat ta. Ang narigrig at timala daw unay ang makiasawa, anak ko. Karkaro kada kayo ababae. Ang mga numarigatan kan ngagsikaw. Husto ti kinuna ni tatang. Anya nga itigunggunam ang makiasawa no di ka aganak. Da kayo ang talaga. Sige manong, tatang. Kasaok to tinobyok may papaniti da itaabanag. Sigurado ka kadi adito itaang maturog, Freddy? Juan, Melinda, narabyan tamat ngamin unay. Sakit agtudtudo. Delikado ti agbiyahin no kastoy. Freddy. Apay, adda ka diti parikot? Awan. Amok ti agay ay ayam iti panunot mo. Ngam di ka agbutang. Saan ka amaan ano? Uray may sa asilit ti pagturugan ta. Di ka pulos sa gidan. Dakkal ti respeto kan ka. Isu ajak maaramid kan ka ti pagbutbut nga. Freddy. Anselma, adda ibagakan ka. Anya day jay. Amom, narabyan kami kini Freddy iti kalman. Kat naturog kami iti hotel. Anya? Naturog kayo iti hotel? Kat, anya tinapasamak? Unay daytan, agsasarunong matan ti panagdamag. Kasano? Kat kunamat ngamin naturog kayo adwa iti hotel? Wen, naturog kami nga agpayso iti hotel. Ngam awan napasamak kada kami.
Di nasaya at no kasta. Amom, agdwa-dwa ak ididamo. Ngam ko na nga awan ti rumbang apagbut nga. Awan mat ti mabalin ko, gapu tarabi iuna yan, kan nagpigsa ti tudo. Iso ngay manugot akon. Sana bale, taawan mo't tinapasamak ako nam. Uwan, Anselma, diyak matagtagari idi kalman. Kat naawatan na ti pampanunutak. Iso nga imbaga na, asaan ka no arumbang agdanagak? Gapu tadakkel ti respeto na kanyak. Amom, nasingpot ti nobyong Melinda. Gaputaan mo na nga ibagaday ta. Uwan, Anselma, kat sapay la kumata saan nga agbaliw ti nobyok. Saan mat siguro? Makitak namin, talaga anasingpot ni Freddy. Tatang, Manong, patuloy akong tinabayag a plano. Anya plano manakaw. Di ka di pan nakiasawa maon. Saan, Tatang? Di pa nag-abroad ko. Anya? Agabrod ka? Kat saan ka pa'y anak asawa? Ay naadin ko. Ang mga numaliwayam ti maipapan iti day taabanag, no addakan iti adayo. Saan, Manong? Napagtungtungan min day ta iti nobyok. Ket apaman amalpas ti kontratak, agkalay sa kami. No ngay agkalay sa kayo pa'y, sakbeng agabrod ka. Wen nga raod, tapno sigurado asan kayon ngagsina. Saan, Tatang? Manong? Agabrodak pa'y. Gaputa ditay amo ti sumaruno ang mapasamak. Ala, makamu ka nga raod. Pagsaritaan nyo day ta itinobyom. Basta aywanan nyo kumalata ti relasyon nyo adwa, nga uray agin na dayo kayon taon. Wan, Tatang. Saanan anam na minsan amay may sa asilad tinagturugan ta, Freddy. Ngempulos adinak sinagid. Banag apagyamanak unay day taken ka. Gaputay ayatan ka unay-unay, Melinda. Agyamanak unay, Freddy. Ay ayatan ka unay-unay. Isu adakal ti respeto kan ka. Di ka kayat asagidan. Gaputa di ka pa inkasar. Agyamanak unay, Freddy. Talagaan na respeto ka. Ay na, nasabali nga ta lalaki. Jakla amon. Ulitak manan. Gapuday ta itinalaos a panagayat ko kan ka. Kan maysa, babae ka. Piyakanyak talalaki ak. Kasano, no saan gayam adat at agkatuloyan, sika tilogi. Husto lang unay date ang imbagam, Freddy. Kat talaga adayawin ka. Ang apay ngay akas tamot tan tibagbagam. Kasla ibagbagam asaan asigurado adat at agkatuluyan. Saan matakas ta? Ngamkas pangarigan laeng. Anya. Naturog kayo manan ka ni Freddy iti hotel? Wen, Anselma. Ngamkas iti sigod, awan na pasama. Dayta at lalaki. Talagaan naranaam tinarespeto, Melinda. Wen nga rod, kuna na adinak kano kayat asagidan. Gaputa siyak tilugi, nubilang ta saan kaming agkatuluyan. Talagaan nanakam ni Freddy. No sabali lalaki dayta, awan ti kasta ka panunutan na. Talaga ang makapaapal ka, Melinda. Sigamat, Anselma. Ang kinapudno na. Ad-adda nga inayat ko ni Freddy. Gapu iti pa nagrespeto. Ken kinaanos nga ipakpakita na kanya. Rumbang laang. Ngamin, saan ama naging bubukod ti panagayat na ken ka? Amo na apanunutan ti pagimbagam. Sapay la ko mga rod, ta saan nga agbalbaliw. Nabayag kayo mo ten? Ken, awan mo't siguro tinadlaw mo ang nagbaliwan na. Awan matkit di. Kat sapay ko ma, tauray agin na dayo kami. Saan nga agbaliw ti amin. Apay ngamin anaskan nga umadayo ka. Adamot na pintas at trabahong dito ya. Kaya't ko lang ang apadasan ti agaprod. Ala, suportaran kay ti dayta planom.
Kat sapel ako ma, tagtali na anapudno kayo ka ni Freddy iti tunggal maysa. Basta di ka mang liplipat. Wen, si kamat, di kay tupulos malipatan. Melinda, agan anad ka kuma iti papanama. Di mo baybayan ti bagim. Wen, Freddy, di na ko pakadanagan. Gapu tayo anak ti bagik. Tapno na sa lunatak akanayon. Kat makasubli tapno agsimpat amatan. Agyaman ak no kasta. Kat namnamaak ti panagsublin. Agsubli ak para kan ka, Freddy. Kat pangasim ta din ako maisuksukat. Gaputa si kalaang ti amin ko. Ikarik dayta, Melinda. Urayan niya ti mapaspasamak. Di ka isuksukat. Kan anusak ti aguray. Uray manupay atawan dayta. Agyaman ak unay, Freddy. Sapay kumaa. Takas takamat. Di nak isuksukat. No adda maamamom ijay asabali. Wan, si kalaang ti ipitpitik ti pusok. Iso adi kanto pulos isukat. Nga uray sa dinupay ti ayan ko. Napintas mo't gayam ti trabaho mi di Pilipinas. Ngam apay-apay nanawam, Melinda. Idi pa lang amin nakayat ko ti agabroad. Ngam italaang anad da anak iti gundaway. Kasta ka di? Wen, Rolly. Ket? Ada ka din nobyom? Ada. Ay, kunak no awan, tarman ka kuma. Arman na sasawam. Kat no kanayon nga adda kain inawag mo. Siguro, nobyam day jayan niya. Awan no biyak. Singgalak pa lang. Jay agpayso. Ngamin saan anasayaat nga iliblibak mo no adda girlfriend mo. Wenen. Adda no biyak, Melinda. Hello, Freddy. Kumusta kan? Nasaya at mat, Melinda. Sika, kumusta ka ditan? Nasaya at matlat na. Iso na lang ta talaga akailiw kan. Inaldaw kan rabi asikat ilinaon to'y panunot ko. Uray siyak, kanayo nak amaililiw kan ka. Ngam aganos tapay laang. Di ta pa iluyos iti iliw ta. Tapno saan ta masulisog nga agaramid iti may kaniwas. Juan, anos lang ti kasapulan. Sana bale, tamano lang atawan ti kontratam dita. Wan metket di Ngam no maminsan. Talaga adyak malapdan ti bagik nga agluwa. Gapo iti iliw ko. Iliw ko kan ka. Kastamat kadananang kan manong ko. Talaga akasta. Manumat nga minin atawan asaan tayo nagkikita. Juan nga rod. Anusan tapay lang ti amin, Melinda. Tano makaawit ka. Kukwatan to ti amin, akan ito. Juan, Freddy. Apay adi ka makait na, Melinda. Kasla, mariribokan ka lao na ya. Rolly. Apay ka di. Jak namin maawagan tinubyo. Ni, apay nga Amangan no busy mahet. Maisa mira na matlata ti umawag kanyak oray busy. Isa mas daawak. Ay kat padasam nga awagan dagiti kakabsat na Wino saan, dagiti kakabsat mo. Tako namat niya kakailyan kayo. Wan, Rolly. Agdamag akto kadakwada. Nadyak mauray ti awag na. Ay katwen tapno masungbatan ti saludsod mo. Ken tapno saan la komporme ditan ti pampanunutem. Wan, Rolly. Ket agyaman na. Hello, Freddy. Agyaman nakta na awagan ka matlaangan. Melinda. Apay kasta ti boses mo. Kaslag kakapsat ka. Kasta marot. Isu ajak makawawag iti mano alawas. Gaputasan anasaya at riknak. Agkakapsotak. Anya, kat nagpadoktor ka din. Saan ay? Apay ngay, agpa-check up ka na. Tapno maamwam no apay kasta tiriknam.
Tulungan kay ti gastos. Agi pa itak. Uray saanan. Agyaman naklaangan, Melinda. Ha? Apay, Freddy. Di mo ka di kayat ti agpa-doktor? Di mo ka di kayat ti umimbag? Kayat ko launay. Nga maritnak. Adya kon umimbag ay. Maritnak anak absutak unay. Apay akas naman tan ti bagbagam. Panawan na ka di. Melinda. Di ka kaya't apanawan. Ngamjak tangal ti biyag ko. Noan niya tigasat ko. Kat iso ti si pupuso awat. Pangasim. Tulungam tubagim. Di nagpanawan, Freddy. Di mo panawan ti pamilyam. Melinda. Sige pa awagan kan tumanan. Kaya't konti maturo. Mabit lang, Freddy. Freddy! Inadap ng ti cellphone na. Diyos ko, tulungam ko matinobyo. Tapno umimbag no anyaman ti kasasad na. Saan? Saan apod na daytoy? Saan? Freddy! Melinda, apa ka di? Agsangsanit ka matan. Rolly. Apay ka di. Sana pod no timpadamag kanyak ni tatang. Sana pod no. Jakmat amo no niya ti pagkaskastaan. Imawag ngamin ni tatang. Kat ko na tayo tinobyo. Anya? Nagsakit. Kasladyak ka mailan ti kastoy. Nakapigpig sa IDP Manawak ijay Pilipinas. Isu ajak namnamahan na kastoy gayam ti mapasamakan ko ana. Apay! Maawatan ka, Melinda. Pangasim ko ma. Patib ka rin ti pakinagam mo. Diyaga mo na niya ti aramita. Agpakadak iti amok. Kat agawid ak iti Pilipinas. Kaya't ko makita ti nobyo nga oray na tayan. Freddy! Apay, pinanawan na. Di mo tinungpal ti karim. Nga agkalay sana. Kat agdan na taging gatinggana. Makipagrik na akan kami, Melinda. Di tayo ninamnamat ti amin. Nagdawan ti pakakitaan nga damot gayam sakit tinobium. Diyaga mo, no kasano nga awatag ti amin. Nagsakit. Apay, anapasamak ti kastoy. No kano pa'y anagin na dayo kami. Isuman ti pupusay na. Kaya't ko kung mga ibagakan kadagiti bilbilin na itinaudi ang panagkita mi. Anselmo. Kinunana nga ibagak kanukan ka nga ay ayatan na kaunay-unay. Aklunam kanun nga awanan iti danam. Gaputa uray di mo nakita. Kanayon na kaabambantayan. Kat no dumtong man ti tiyempo ang makarikna ka manan iti ayat. Pilyam kanu ti pakiayan-ayatam. Ti kanu lalaki nga amom amang ipatagkan ka. Tapno di kalumdaang. Imbaga na dayta, Anselma. Wen Melinda. Dayta tinaudi nga imbalikas na.
Sakbay nga inkidem na dagiti matana. Diyos ko. Talaga nagtandok ni Freddy. Ngam apay ang pinanawan na. Ngam uray awanan. Pulos ayak to isukat. Gapot na isulang kayayatan. Kanayon ko alagipan ti kinatong mo. Kan kinarespeto na kanya. Melinda. Freddy, ay-ayatan ka unay-unay. Kat ipabalon ko kan ka. Tinalaos apan na gayat ko. Ay-ayatan ka, Freddy. Nabayagan day di apanawan na Mr. Lonely. Kat makunak ang nakailiwliwag akon. Ngamdya kon nakarikna, iti panagayat. Gapu taday dila ang Freddy tinakariknaak, iti ayat. Ita, makumikumak iti negosyo. Ket dagiti kakaanakak, tinang ipaayak, iti atensyon ko. Ket pagad-adalag ida. Gapu taawan ket ngarod asawak. Alakastan ket agyaman ak unay. To'y pagayam mo, Melinda. Melinda pagayam ko, agyaman ak iti ka panangibinglay iti pakasaritaam. Dayawag ti kinatibker mo. Gapu ta intuloy mo tinagpursigi, iti likudan ti amin apan nubok, adimtengken ka. Katala, no may papankan ayat, di mulat tarikpan tapusom pagayam ko. Anya ti ammom, no dumteng to tikas iti Daddy Freddy, amang iparik na itinapudno apan nagayat na ken ka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Melinda, adinan dinakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Abance Ansyong. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.